Арепрессиақәа ирхырҟьаны арыцҳара иақәшәаз аԥсуа ҭаацәарақәа рацәоуп. Иҟоу адыррақәа рыла Аԥсны ашықәс еиқәаҵәақәа ирыладырӡыз 7000-ҩык инарзынаԥшуеит. Ашәҟәы харада ахара здыз лхааира зкуп, урҭ 197-ҩык ыҟоуп. Лыхны, 197-ҩык рҭоурых аарԥшны, харада ахара рыдҵаны идырӡыз ажәлақәа 62 рзы 197-ҩык, ари акраҵанакуа, ашәҟәаҿы ҳара заҟроу, иара зеиԥшроу, уи ақәԥшьашьа амаӡам. Ари ҭоурыхуп, ари баҟоуп, ари музеик иаҩызоуп, иԥхьакоуп, иҵәахуп. Абри зегь зылшаз бара боуп, Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа, иҭабуп ҳәа баҳҳәо. Иашаҵәҟьаны харада ахара наибжьарган иҭадырхаз аԥсуа ҭаацәарак иҟамзар ҟалап. Сара хаҭала сан лганахьалагьы, санду лганахьалагьы, саҳәшьаду лганахьалагьы иҭадырхақәаз даара ирацәаҩуп, абри ашәҟәыҿгьы ианылеит. Аха иахьа зыӡбахә ҳҳәо лыхаароуп. Абри еиҭаумҳәар, абри аҭоурых изумужьыр, абри иҭоумҵаар, иаҳагьы ихьанҭахон. Арепрессиақәа ирымҭахәхеит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рықәреи рнапы злакыз аусқәеи еиԥшымызт. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан имаҷҩымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи реиқәырхара изықәԥоз ҳинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. 1937, 40-тәи ашықәсқәа ҳтәыла аҭоурых аҿы даҟьа еиқәаҵәақәаны иаанхеит. Саб рыцҳа, Сибраҟа дыршьҭит, 10 шықәса иҭаны. Арҭ ԥшьҩык ахәыҷқәа ҳаҟан, иара дыздырҵоз. Саҳәшьеиҳаб 8 шықәса лхыҵуан. Ҩыџьа аишьцәа, аӡәы 6 шықәса ихыҵуан, аӡәы 2 шықәса, сара мчыбжьык акәын исхыҵуаз, саб рыцҳа дандырҵоз. Сталини Бериеи рыԥсы иҭоурых дҵааны идаурышьҭит. Сара 6 шықәса схыҵуан. Саб рыцҳа данызба. Сабду 100 шықәса ишихыҵуаз, иҷкәынцәа рыԥшьҩык аашьҭыхны ирыманы ицеит. Иахьа уажәраанӡагьы саб рыцҳа ашәҟәыҩҩы ихахәҭаз, ииахаз иакәым, аҭак ҳаҭыр змоуӡеит. Егьырҭ аҷкәынцәа, иҷкәынцәа игьежьыз ыҟоуп, имгьежьыз ыҟоуп. Хыԥхьаӡара рацәала харада ахара зыдҵаз ргәалашәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Ари ашәҟәы Аԥсны акәымкәа, ахәаанырцәгьы иаҵкыс инеихьеит, ахәаанырцәгьы ибзианы ирдыруеит. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, иара наукатә усумҭоуп. Лыхнаа рҭоурых инарҵаулан, инҭырԥцааны, лара автор лхаҭа афотоматериал, ҭаацәацыԥхьаӡа днеины дрыҿцәажәеит. Уи даараӡа, даараӡа аԥсуа ҭҵаарадырра азыҳәан иузагәыламхо иалырсуеит, избан акәзар уи аусумҭа иеиҵагылоуп аԥсуа ҿарацәа, абиԥарақәа рхы иадырхәалоит. Аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы имаҷӡамкәа арыцҳарақәа ӷәӷәаӡа ҳауаажәлар ирхыргахьеит. Убри инаҷыданы инаҵшьны исҳәар исҭаху, иахьатәи ҳаизара зызку ҳаиԥылара, абри даараӡа рыцҳара дуны иҟан ҳажәлар рзыҳәан. Аха Аԥсны жәлар ргәы камыжьӡакәа, имыҵахаӡакәа, иахьа уажәраанӡагьы ҳаиҳабацәа абра, ҳветеранцәа абра шәтәоуп. Шәара шәыбзоурала абас Аԥсны ӷьацаны, иӷәӷәаны, ашьагәыҭ ӷәӷәаны абас иаҳзаажәгеит ҳиааира дуӡӡақәа. Аусумҭа иагәылалаз аматериалқәа ашәҟәы автор Екатерина Бибиаԥҳа 40 шықәса еидылкылон. Ари ақыҭа далҵит иреиӷьыз аҵеи Нестор Лакоба. Нестор Лакоба сасыс зыҩнаҭа днеихьаз инадыркны зегь дырӡуан. Уи акәындаз иара аҭаацәа зегь андырӡ, ала уу аҭыԥ ианынхала, агәыла днеины иахьигаз ауха иаргьы убри ала дахырҟьаны ддырӡит. Закәытә рыцҳарааз! Зегь раасҭа уршьаҽит Лыхны. Убыс ҳҳәон, аха аҭоурых аҭҵаара уаналагалак, ицәырҵуеит даҽакы. Зегь раасҭа иршьаҽыз џьаҳшьон Лыхны, избан акәзар, егьырҭ ақыҭақәа ҭҵааӡамызт. Абыржәыҵәҟьа ахԥатәи ашәҟәы аиқәыршәара саҿуп, убра еилыскааит Лыхны аасҭа иршьаҽыз даҽа қыҭак шыҟаз. Уи Калдахәара акәхеит, Калдахәареи Бзыԥҭеи. 200 инарзынаԥшуа ауаа дырӡит абри ақыҭаҿ. Амра Зарандиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.